Tambah dapek sagalo nikmat dalam sampan nan tinggi, tabayang nyato, sarato di bumi dari adat, bagai buah tang sanang tambah. Tambah nak jaleh buah rundiang nan nyato, nan dapek sarupo iko kini. Tabang labuang anak kawan, tabang buang saudaro, lah takambang payuang di laman, ka manjalankan adat di pusako. Baa di nan kini, junjuang payuang ati, niaik ati nan kalabuah, cingkek di lamak, di jumadi, junjuang ka manjalankan sampai. Alah sampai tu, Mak. Sapanjang panitahan Mak tadi lah diimak, sapanjang kato lah didanga, sapanjang bunyi taruih tantu lah labiah badinang, janiah lah labiah babasuah, elok bapaneh sudah ujan, tarang tantu lah pulang pai baleh. Jadi samantang pun baitu, bak kato Mak tadi, tabang lah buruang anak giman, tabang mambubuang saudaro, lah takambang payuang di alaman, tantu ka manjalankan adat di pusako. Batonyo kini, kami di pihak ateh silang nan bapangka, karajo pokok tujuah samparan nan kami cari, aia nan janiah, sayak nan landai, iyo manuruik. Iyo, betul. Iyo. Sambah, Mak. Sauku mangko takana, sapakat mangko manjadi, babaliak jo ambo ka mamak, tantu nak maulang kato mamak tadi. Apolah kato mamak tadi, tabang lah buruang anak giman, tabang mambubuang saudaro, lah takambang payuang di alaman, tantu ka manjalankan adat di pusako, kan baitu, Mak? Cuman dek kami ateh namo silang pangka, karajo pokok nan kami bawa, kato baiyo jalan mamuliah. Bulek tantu lah bisa diulo, picak bisa dilayangan. Kami ateh namo silang pangka, karajo pokok di samparan, dapek bulek tantu picak salayang, satantang niat jo kasuik kami ateh namo silang pangka, karajo pokok. Nak managak raso mato untuak manyampaikan adat di bawah payuang, mangko di bawah pun dalam mak nak minta sarentak sarakam supayo lengkap sari, takukui, takata, remak, lah sampai. Sampai, Mak. Sapanjang parentah mamak tadi lah kami buek, sapanjang kato kami danga, sapanjang bunyi lah di sisi kami danga tadi. Baniaik nan managak nan samodo untuak manyampaikan adat buah yuang kami tu bana. Baa kini kato surang ka dimulai, kato basamo di payuang, dek kami duduak basamo, duduak di payuang, mananti mamak siko. Mananti siko, Mak. Sambah, Mak. Ramo-ramo sakumbang jati, katiak nak pulang bakudo, dek mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo. Lah dapek kato sayua rundiang sasuai satantang niat mamak tadi. Ka ateh lah sapucuak, ka bawah lah saurek kami, Mamak. Lah saniat kami tantang tu. Utang, Mak. Alah sampai tu, Mak. Sakiro, Mak. Sambah, Mak. Sapanjang panitahan Mak tadi lah diimak, sapanjang kato lah didanga, sapanjang bunyi, tapi samantang pun baitu, kalau lah titi dari ateh jatuah ni ka dulu, samantaro rundiang ka bateh utang kami palalu, kami palalu sajo, Mak. Palalu, Mak. Iyo. Sambah, Mak. Alah nan diimbau kapado Mamak kini ko supayo siang nak bari tarang nan babulan, nan sumando, nan ka tagak, nan banamo Matias Bagala Rajo Gampo di Langik tu sampai pado Mak. Lah sampai, Mak. Sakiro ni, Mak. Manuruik caro nan biaso ni, Mamak, ka sasuai jo pituah Mamak ni deh. Lamak siriah dilega carano namo tu, Mak. Samantaro kami balega, nan mananti Mak telepon. Mananti siko. Mak. Mak. Mak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo lah dapek kato sayua rundiang satantang dek salamo do Mamak nan ka tagak. Iyolah, tibo bana di ukua jo jangko ni, Mak. Maaf, Mak. Kami balalu ni, Mak. Sakik. Ada apa saja? Nah. Ada. Alah nan diimbau kapado Wando kini ko lai takambang manantang angin, iduik di tangah mananti ombak, adat di tangah tantu mananti sambah. Iyo. Satantang adat nan di tangah iyo basambah dek Wando, wakil ujuang jo pangka tu sampai pado Wando, bilang sambah. Lah sampai, Mak. Sakiro. Sapanjang titah Mamak tadi, iyo pulo, Mak, kironyo. Tapi samantang pun baitu, Mak, tuah karajo ka pakako, tuah kato ka pasampai. Kami sampaian sajo lah, Mak, kapado ni, Mak. Palalu, Wando. Iyo, Mak. Dikayuah sampan ka ulu, sauh dibongka di muaro, jaweklah salam nan dahulu, tujuan kapado kito nan basamo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo bismillah kato ambo mulai, mangko tahujam kaki nan duo, disusun jari nan 10, mamintak ampun kapado Tuhan, sagalo puji bagi Allah. Basalawat kito kapado Nabi, maaf dimintak ka nan banyak. Bamulo jalo diserakkan, kanai kulari nan bapulun, bamulo kato disambahkan, disusun jaring mintak ampun. Mangko tahimpun salam jo sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, basa dek adat jo pusako, gadang dek anak jo kamanakan. Nan kabasaran adat jo limbago, mamakai cupak dengan gantang, manuruik garih jo balabek, manuruik ukua dengan jangko. Kok indak mamak tabilang gala, jo sambah sajo ambo molekan. Sambah. Sambah. Sungguahpun niniak mamak nan ambo sambah, rapek sagalo niniak mamak, guru jo labai, malin jo ulama, nan badunsanak, basudaro, bakaum, bakaluargo, anak baranak, bako pasumandan, ipa jo bisan, cukuik jo urang limo suku, di sinan sambah ambo tiboan. Tujuan parsambahan ambo ko manyampaikan adat jo pusako. Anak buayo ateh rabo, maniti batang kalampaian, jatuah tasambat masuak. Lah sapakat pulo kami urang sumando, sambah ko iyo ambo manyampaikan adat jo pusako. Nan pusako turun tamurun, adat pusako patah tumbuah ilang baganti, sangsako pakai mamakai. Jajak nan indak namuah ilang, sakarang kini ado juo. Adat salingka nagari, sarak salingka alam, badiri adat di limbago, badiri kato jo mupakat, tabik cahayo di nagari. Balailah pelang dari hulu, masuak kualo Indogiri. Takalo maso dahulu, mulo nagari ka tajadi. Iyo sarawik dahulunyo, anak balam ateh cupak, cupak talatak di limbago. Nagari ko iyo lauik dahulunyo, kini manjadi alam bakeh tagak, tampek manjalankan adat jo ugamo. Mangko di pangku sarawik nan ko talatak ateh kagomat, kalikih dalam padi. Mangkonyo baku lauik nan ko tampek manjalankan hukum dek Muhammad, kito mawarisi sapai kini. Singkarak jo sandiang baka, caramin koto paliang, kato dimulai dari pangka, adat pusako nak jan ilang. Kalikih di kayu kalek, tumbuahnyo di tapi gosong, jatuah tasambat masuak juo. Warih nak samo kito jawek, pusako nak samo kito tolong, baitu adat dek nan tuo. Mangko patah sakik nan tajam, patah pambalah pinang mudo, ulu bauki kayu bakau, lah patah mangko disasali. Adat ko dari Makkah turun ka Ajam, dari Rum ka Halam, Pulau Paco kaka di alam Minangkabau, masuak ka dusun ka nagari. Panakik pisau sirawik, talata batang di tabuang, silodang ambiak kaliru. Satitiak jadikan lauik, sagumpa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Tiliak lah tibo di nan nyato, pandang lah tibo di nan rupo, nyato pusako baenggeran, nyato adat bateh tumbuah, nan tumbuah sarupo iko kini. Kudo malompek batu balah, jatuah ka lurah pandakian. Indak dibuo kandak Allah, untuang lah sudah jo bagian. Panakik, dipancuang talang diparak, diambiak ka junjuang sirih, dibawo anak urang Koto Tuo. Malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraih, lah suratan nasib pado baliau ko. Marpati tabang sajolih, tabang malayang pukua 1, inggok di dahan bungo rayuang. Indak dapek doh sakandak ati, kandak Allah juo nan balaku, Allah babuek sakandak. Dari Jawa ka Minangkabau, singgah di Luak Tanah Data. Di dunia iduik bak marantau, di akhirat kampuang nan kaka. Ka pasa kito ka balai, mambali daun ruku-ruku. Di dunia kito ka bacarai, di akhirat kok lai ka batamu. Takalo di alam ruh, samaso di rahim bundo, buruak jo baiak lah tasurek pado kito masiang-masiang. Tingga di kito mangko manapati. Mangko ditapatilah dek baliau ko kini, lah singkek umua baliau, lah panjang langkah baliau, lah dahulu baliau daripado kito, lah bapulang ka rahmatullah pado hari ko kini. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mangko baradat bapusako pulolah di dalam suku. Mangko baradat bapusako pulolah si pangkalan dalam suku Tanjuang jo Sikumbang nan duo buah paruik. Adat ko ado duo parakaro. Nan partamo adat sabana adat, nan kaduo adat istiadat. Nan partamo adat sabana adat, sarak mangatoan tujuan kapado baliau nan mati ko ado ampek parakaro. Nan partamo dimandian, nan kaduo dikapani, nan katigo disumbayangan, nan kaampek dikubuan, fardu kifayah hukumnyo dek kito nan basamo. Nan kaduo adat istiadat, adat manyatoan tujuan kapado niniak mamak sarato jo urang limo suku, anak baranak bako pasumandan, ipa jo bisan, ado anam parakaro. Paluak sanda talakin kalang kaki, tolong aia mandi kapalo, aia badasu adat urang limo suku. Kabau nan gadang pandai lago, makan barulang ka Temunggu, kaki rajah ka ampek. Adat nak pulang ka limbago, kato nak pulang ka nan tahu, supayo talatak sasuatu pado tampeknyo. Mamikek urang ampiang parak, ari manjalang pukua 1, kanailah balam tigo gayo. Tarimolah adat ko dek niniak mamak, sarato jo urang limo suku, nak lapeh pulo baban kami urang sumando. Pulang, Mak. Pulang. Ah, Uda. Iyo. Sambah, Uda. Sapanjang pasambahan sumando tadi lah diimak, sapanjang kato lah didanga, sapanjang bunyi tareh tantu lah labiah badindang, janiah lah labiah badibasuah, elok bapaneh sudah ujan, tarang tantu lah babulan 14. Iyo, bana. Samantang pun baitu, dek kami duduak samparan, dek silang nan bapangka karajo pokok. Nak kami bawo kato baiyo, jalan bamolah, iyo manunggu, iyo mando sadiko pulang. Eh, manunggu kami, Mak. Ah, Mak Bosku, sambah ni, Mak. Alah jadi umbah imbauan ambo kapado ni Mak, ateh namo Mak limo suku kini ko, bisi tantu lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Satantang pasambahan sumando tadi, lah ko tasabuik di namo, lah ko timbau di gala. Ado ko kurang ka batukuak, tampuah sentiang nan ka diulai, ko pandangaran Mak limo suku tantu lah sambah ni, Mak. Sampai, Mak. Sagino ni, Mak. Titah jo sambah dari muluik tarang ati sanubari, barih balabek ka dituruik, ka rilaan sajo ka pamanuhi. Kini lah datang titah jo sambah dari mamak, alah bunyi kami danga, tantang pasambahan urang sumando. Alah ko tasabuik di namo, alah ko timbau di gala. Ado ko kurang ko batukuak, sentiang ka diulai. Kami tu bana. Bana. Ah, tu kini supayo janiah nan bak dibasuah, tareh nan bak ditampi, sainggo tujuah dari tampi, atau palakang dari kulik. Kami antar undiang ka nan banyak mananti, Mak. Mananti siko ni, Mak. Sambah, Mak. Ado Mamak sipaik mananti dek kami, sipaik baiyo, lai tananti jo nan datang, lai tatunggu jo nan tibo, satantang imbau ni Mamak tadi. Alah kami engong kiri jo kanan, kami panai di nanti, ini rumah. Yo, sasuai pituah Mamak. Alah dirasuak manjariau, alah nak doh kurang ka batukuak, sentiang ka diulai. Pulang yang tu. Alah sampai tu, Mak. Sambah, Mak. Sapanjang panitahan Mak tadi, iyo pulo mulah kiro, tapi samantang pun baitu, ko iyo nak doh kurang nan ka batukuak, tampuah sentiang nan ka dibilai, mano, Mak. Dek kami ateh namo sidang pangka karajo pokok, kini iko tantu supayo tabang nan batimbalan ataupun cancang nan balandasan nak kami tagakan pulo ni Mamak nan ka manjawek sambahan sumando itu sampai pado ni Mak. Lah, Mak. Ah, paralu sajo, Mak. Sambah ni, Mak. Alah nan diimbau kapado ni Mak, kini ko lah dapek kato sayur yang sasuai ateh namo kami silang nan bapangka karajo pokok, di ateh namo ni Mamak nan ka tagak nan ka manjawek sambahan sumando, nan banamo juni nan bagala Rajo Magek tu sampai pado ni Mak, lah sambah ni, Mak. Lah sampai. Sagino. Alah dek kami biak sumando lah siang bak di sarang bak di. Kami paralu dah, Mak. Lalu. Ah, Mando. Mando. Ya. Samo Mando. Yo. Alah nan imbau kapado Mando tadi, kato manjanji, kini kato manapati, manapati kato nan tadi. Yo. Mamak nan ka tagak manjawek sambahan Mando, nan banamo kini bagala Rajo Magek. Eh, palalu sajolah, Mak. Bak dijapun di pangkahulu, panembak kapa di muaro. Bari ampun ambo dahulu, tarimolah salam dari kito nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo salam sambah dianjuang tinggi ka hadapan niniak mamak nan gadang basa batuah. Bukan bainggo jo babiteh, titah tasabua bana dapek, salam kato kapado kito basamo. Sungguah pun niniak mamak ujuang jo pangka nan ambo sambah, sarato jo urang sumando. Kain palakat dakak badakak dibaok urang dari Pasa Mambo, lah sapakat pulo ambo sabalah niniak mamak, ambo manjawek kato nan samano. Kain biliak bajaik sangkuik, paca palito darang Arab, dikatan kaji di surau. Bayuang luruih biaso basambuik, kato bana biaso manjawek, itulah adat urang Minangkabau. Lah diimak, lah didanga, lah elok rupo, lah baiak bunyi, lah tasabuik di namo, lah timbau di gala. Batunyo kini, anak rundio di dalam samak, barampiang jo anak kaluku, dibaok urang anak kindari. Satantang pasambahan nan sumando kami tadi, sanang ati niniak mamak sarato jo urang limo suku bak santan di sangun. Adat lah kami tarimo dari niniak mamak ujuang jo pangka sarato jo urang limo suku. Ruku-ruku di dalam samak, diambiak lalu dipatahan, panglai lauak basaraso. Adat lah kami tarimo dari niniak mamak, urang sumando pulang ka limo suku, salam sajo bapulang. Pulang sambah. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mandi kapalo panito. Adat anak. Sanda dalam paling ulu. Talakin. Basia. Pandu. Pandu. Sambah dek Mak. Kalau nan digambar kapado Mak, karajo lah tibo di nan sudah, rundiang lah tibo di nan putuih, kato putuih, rundiang sudah, baliak kato lah tibo di nan antah. Katonyo kini, adat lah pulang ka limbago, kato lah pulang ka nan tahu, lah talatak situ pun tampek manuruik itu jo patuik. Itu di dalam iduik sampah kini, ujuang bapangka itu, kayu tantu tagak bamola. Jadi pamola tu pun Mak, bakisah kito dari sisi salai manuju ka tangah lapang tu sampai ka dalam. Jadi tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aia lah siap, kan? Itu. Mudah-mudahan ahli bait menerima dengan